Yaya mana Yaya? Di tol, di jalan mau ke tol. Bukan di terminal ya? Bukan. Kenapa emang? Nggak boleh di terminal, jadinya pindah ke tol. Oh ya udah, sama siapa? Rajan. Halo, Rajan, halo. Sama Ryan. Ryan, halo. Kenapa kaku gitu? Demam panggung. Udah nanti lanjut lagi di sana aja. Hai guys. Ada white horse lagi. Ya kenalan di situ padahal. Depan sini. Rumah orang bukan. Oh depannya lagi. Oh masih dulu depan white house ya? Sini aja nih. Nah. Dam. Ini kenapa kita nunggunya di sini? Ya enakan di sini lah guys. Emang di terminal kenapa? Nggak boleh guys. Karena Keramaian. ramean. Ini kita di mana emang? Di jalan tol. Pinggir tol ya? Bukan di dalam tolnya, di luar tol. Iyalah di dalam tol nggak boleh dong. Kalau di dalam tol nggak boleh. Itu kan yang ditungguin bisa apa aja? Palala sama Agra kalau ada sih. Enggak. Ini bisa apa Dam? Bisa apa Dam? Apa nih? Ayam. Om, astaga. Handoyo nggak ada. Agra nih bos. Harusnya Om, Agra. Om, darolat Om. Ada ini nggak ada telinganya nah. Oh iya. Oh, nggak Dia ada. malah gini-gini. Dia malah joget. Oh, bis kecil nggak ada telolet ya? Ada di Jawa-Jawa gitu ada bis yang kecil. Bahaya kurang tinggi. Subscribe dulu guys sampai 100 juta subscribers. Terus Like dan komen dan tekan tombol lonceng. kamu katanya bisa bersiul. Om, telolet Om. Nggak ada. Banyak yang. Om. Please. Ah, belakangnya apa nah? Om. Halala gimana halala? Ya. Mana? Bisa mana? Ngapain Yaya? Ngapain Yaya? Yaya lihat deh. Ya. Om. Stage Please kecil. bagus doang. Ya. Agra.
telolet palsu. Ini apa, Dam? Sinar Joyo. Gak ada ya? Ada. Tapi slipper. Oh iya, slipper ini. Tuh. Tua itu yang namanya slipper. Oh, dalam. Oh, Pak Suri. Dalam. Dia nggak ada. Jogja. Payah nih Jogja. Tadi ke Ponorogo ada. Oh, mungkin itu kalau waktu jalur-jalur sepi biar asik aja mungkin. Bisa jadi. Biar nanti yang mau gangguinnya pada joget tot. Oh gitu. Apa ini, Dam? Agra Mas. Emang hari ini juaranya Agra nih kayaknya nih. Samoa. Agra Samoa nih. Hihi. STJ, kirain Agra. Oh, wah bunyi lagi dia. STJ coy, kirain Agra. Ya. Ini mah ya asik. Oh STJ ternyata ya. Iya, yang tronton. Dan Tronton bukan Samoa. Emang ya? Iya namanya Samoa. Bukan Oke guys, ini kita udah mau udahan. Ya, jangan lupa like, subscribe, dan komen sebanyak-banyaknya dan tekan tombol loncengnya ya guys. Palala nggak lewat ya? Nggak tahu nih. Nunggu bentar kan? Ya udah deh kalau gitu.